Mata upu e valu, o mea leanga e tutupu ona o ami o leanga. Ia e ili le pu, e sau o ia e pei o se a e toile a inga o Jehova. A wa wala tau so li la ufenga inga, ma wala tau fo vale i la utu la fono. E alalanga i la tau ia te au, lo mātou watu ai, o Israelu i mātou, mua mātou i loa oe. Wala fo ina Israelu le mele lei, e tuli loa ina o ia, e le waita ia te ia. Wala tau tofia tupu, ai le mai ia te au. Wala tau tofia alii, ai le iloa e au. O lātou a rio, mo lātou aulo. Wala tau fai ai tupua mo i lātou. Ina ia whau mati ai i lātou. Samariae, wala fo ina oe lauta maipovi. Ua tupula uita ia te i lātou. Pe lātou te le mawhai se ia fea o na mama. Awama ia Israelu lava ia. Na whai o ia e le tufunga. E le o le atua lava ia. O le mea lea. E nutilili i nai le tamaipovi o Samaria. Na lātou lulu ina le matangi. O le mea lea lātou te sele mai ai le awha. Ua le aiso na tino. E le tupu se saito i le funga. Ai a whai e fua. E aina e tangata ese. Ua whau matia Israelu. Lātou te iai nei inu o ese. E pe o se ipu le aise fia iai. A waua lātou wa ai asuria. Ua se asini o le vaua no foto atasi. Ua whaolo ina e wharaima e o mana nao i a te ia. Ai ui, ina lātou whaolo ina no ese. O te whapotepoto nei i a te i lātou. E le pine o na ti ngao i lātou o no le avenga, mai le tupu o alii. Ua whaia e wharaima whata whaita ulanga i tele, e anga salai. O le mele ua avea i whata whaita ulanga ma mea e anga salai o ia. Ua autusi atu i ante ia o mea te tele i la utu la fono. A ua ta ua ia mea o mea ese. Lātou te whaita ulanga i manu, e whaimata ulanga moa au. Ma lātou a aiai. A ua le talia i lātou a Jehova. E manatua nei e ia lātou wa mio leanga. Ma tau ia lātou wa ngasala. Lātou te toe foi ai kupito. A wa ua whaangalo Israelu i lena whaia o ia. Ua whatu ina ia o malu. O iuta foi wa ia whaatele ina o aino o foolo. O te tuina atu le afi ana ai. E whau matia ai o na maota.